Республикӑра Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшчен пырать. Аса илтеретӗп, ку пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пӗлтӗр иртмелле пулнӑ, анчах та коронавирус чирне пула ӑна пӗр ҫул каярах куҫарнӑ. Кӑҫал ҫырава мӗнле улшӑнусем кӗртнӗ? Кун пирки Диана Иванова каласа кӑтартать. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш статистика службинче ҫырав ирттерекенсене ҫывхаракан ӗҫпе паллаштараҫҫӗ. Вӗсен кашнин хӑйне уйӑрса панӑ лаптӑк пулать. Ҫырав халӑх йышне, вӗренӳ шайне тата ытти пӗлтерӗшлӗ кӑтартусене тӗпчеме май парать. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ ыйтусем те пур. Вӗсем ӗҫпе тата вӗренӳпе ҫыхӑннӑ. Пурӗ 23 ыйтӑва хуравламалла пулать. Ҫывхаракан Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх ҫыравӗнче цифра технологийӗсемпе анлӑ усӑ курӗҫ. Ҫырава хутшӑнакансем патшалӑх пулӑшу порталӗнче хӑйсемех ыйтусене хуравлама пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫак ӗҫе нумай функциллӗ центрсенче те тума пулать. Ҫырав ирттерекенсем электронлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Вӗсенче ятарлӑ программа пулать. Хӑш участока ҫитмелле, кам патне, тӳрех курӑнать. Хуравсем вара ҫийӗнчех ятарлӑ базӑна каяҫҫӗ. Интернет-ҫырӑва хутшӑнакансене цифрӑллӑ код параҫҫӗ, ӑна ҫыравҫӑсене кӑтартмалла. Унсӑрӑн пуҫне ҫырав участокӗсене те йӗркелеҫҫӗ. Ҫыравҫӑсене кӗртме килӗшменнисем унта пырса ҫырӑва хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫитес ҫырав хыҫҫӑн эпир халӑх йышне пӗлетпӗр, социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталаннине куратпӑр. Ҫырав ирттерекенсем ятарлӑ тумтирпе пулӗҫ тата вӗсене удостоверени параҫҫӗ. Шупашкарта ҫак ӗҫе 1200 ҫынна явӑҫтарӗҫ. Паянхи куна ҫав йышран 70 процентне ҫирӗплетнӗ. Республикипе вара 3 пине яхӑн специалист кирлӗ пулать. Ҫыравҫӑсен ретне йышӑнас ӗҫ малалла пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.